Assalamu alaikum, kanalımda hoş geldiniz. Kanalımda birinci marta bulsanız, videolarımda görüp barış için abone olun. Bugün sizge Türkiye'de kanday iş tapış mümkün, şu haqıda aytıp otaman. Türkiye'ye işlaşka keli uçlarge bu kızıqarlı. Bugün şu haqıda aytıp korsatıp otaman. Novoy işke olamız mana. Non pişiradigen, novoy kerek iken. Uzbek Somsa Center. Ана лагман, ош, нон, сам сахам он арсабурика, чебурик, пирожки. Мана достлар, мана, а яркин где еще кирек булся, мана шунде язык пояда, ой на ларге. Мана русче, ингилисче блиген, таджрубале, рецепшн, шке оламас, ты бьешь пой. Мана шунақа гостиницаға ішке алынар екен, мана. Кімге ішші керек болса, мана шында язып қояды ойналарға. Сатучы ма, тарджуманлар, мана шында язып қояды ойналарға. Бір лалелі, Истамбулдаги. Агер ішләшке келмақчы болсаңыз, мана шында көчелардан изласаңыз, ойналарда язылген, кімге іш керек болса, язып қояды. Көпчілік дама алышқа келіші мүмкін, көпчілік ішләшке. Шу үчін екі қыл вариантыны қам айтып өтіп кеті епман, дама алышқа ембі жөйлер жүді қам яқшы. Лалелі ақсар ойларда іш тапшы осанырақ. Мана достлар, сізге іш тапшы ақыда, Түркиядан қандай іш тапса болады, қайырларда ішләш мүмкін, шу ақыда айтып өттім. Видеом еқкен болса, лайк қойын. Каналымға абына болышыны ұнытмайын. Изақларыңызны коментарияға язып қалдырайын, албатта. Бүгінге мана шулар, кейінгі видеоларда көрішкінші саламат болын. Біз саяхатымызны дауам еттіреміз.